West Karbi Anglong Gilani Atal Bihari Vajpayee Bhawan along Vosik achiklo niphai hini arni BJP WKADC atum pen Uniform Civil Code aputhak klardak pen pachinipon. MLA election aphrang BJP party atum pen kachechak ateng Assam along BJP party nangchari thulonglo pulotangte Assam state arlo UCC vanpo pu alamchak ateng pen non hetjong Assam Legislative Assembly session kedo ahut Uniform Civil Code Assam State 2026 a-bill paklangponlo. Laso along athepi penang an kepaklangpon dolo. Ladak son pho kenangsot aron kethikpon lake arloso tame pinso tame penan do-et piso van-et aphi anut kaprek along penan kedunthu mate anut kaprek apiso vanthudet pulote Assam Law 2023 aron ateng pen kangsai padoponpo. দলৰ চৰকাৰ আজি অসমত তৃতীয়বাৰৰ কাৰণে আমি এই চৰকাৰ গঠন কৰিবলৈ সক্ষম হৈছোঁ। আৰু এই চৰকাৰ গঠন কৰাৰ পিছতেই তাত প্ৰথম যি অধিৱেশনতেই এই uniform civil code অৰ্থাৎ UCCৰ বিষয়ে তাত উপস্থাপন কৰিছিল, বিল তাত প্লেচ কৰা হৈছিল আৰু ইয়াৰ পিছত সেই বিলটো সকলোৰ সমৰ্থন ক্ৰমে তাত গৃহীত কৰা হৈছে। আৰু এই গৃহীত কৰাৰ পিছত আমি ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ Badu atum tame chepangri chepangdon-et pen ni throk kepangbong jongsi court marriage damde pulote Assam sorkar pen ingsaiponpo. Risomar pen okorjang atum angbong living relationship kedo cheklo ejon angbong register office mate court along amen chethapdam nangji. Jongsi amen chethapdamde pulotangte ingsaiponpo. Hem along longle phelang pen kedanglok ajat ason along sitame sarpi atum lapen arloso osomar atum tame apharman pekpon nangpo. Labangso Uniform Civil Code Assam State 2026 bill abangke Sixth Schedule area arlo abangke parlopon pen tribal arat atum an abangke hako pen kethiktang aron ateng pen kosonsi kechari bom ma halaso atengsi kai atengsi dovetji pusi klangdak pen tokponlo pusi pherangke athengno nangthan pachinidun. জিলাৰ কাৰ্যালয়ৰ আমাৰ প্ৰেক্ষাগৃহত আজি ৰাজ্যিক কমিটিৰ নিৰ্দেশ মৰ্মে আমি সংবাদমেল আয়োজন কৰিছোঁ আৰু এই সংবাদমেলত আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে অসম প্ৰদেশৰ মুখপাত্ৰ আমাৰ অমল নাৰায়ণ পাটৰি ডাঙৰীয়া, লগতে আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলং জিলাৰ মিডিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আহ্বায়ক বিমল প্ৰধানজী আৰু জিলাৰ সকলো বিষয়ববীয়াসকল, মৰ্চাৰ বিভিন্ন সভাপতি সভানেত্ৰীসকল, তেখেতসকলৰ বিষয়ববীয়াসকল আৰু মোৰ সন্মুখত বহা সাংবাদিক বন্ধুসকল, যে ইতিমধ্যে Assam State arlo UCC abang non chiklo jonphli aphi lote sotdak pen aron kethik ateng pen klemponpo pusi than pachiniponthu. Pherangke amei along Amar Narayan Patwari, BJP Assam Pradesh Spokesperson, BJP WKADC President Rodip Ronghang, BJP WKADC Media Department Convener Bimal Pradhan lapen BJP KWKADC Morcha kedo-an atum chetongdun. Borthoiso pen Priyanka Balmiki, KTV News.